Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I sí, un felis meinta, pueblo di Kòrsou, awe djasabra, shete di yüni 2014. Un bia mas, danki pa permití nos drenta den boso kas, kuna di trabou òf den momentunan akí den boso outo ku e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe un programa spesialmente prepará tambe pa boso. Dos tema, manera bo sa a kabi tendé, primisia, un special nobo, 30 aña di bandera di Kòrsou. E bandera bunita, blou, ku su strepinan hel i tambe su dos streanan. E streanan ku ta nifiká Kòrsou, esun grandi, i di mes tambe e strea chikitu ku ta nifiká nos isla Klein Kòrsou. Awe, den kuadro di selebrashon di 30 aña di nos bandera, nos komo MFK, Movementu Futuro Kòrsou, tin un special spesialmente prepará pa abo, pueblo di Kòrsou. Ranka kuater lòt na balor di eigenlijk 40 florin, pero bo ta paga 30 florin. Dikon 30 florin? 30 aña di nos bandera. MFK ta uni su mes na e selebrashon aki ku na final di dia ta nos bandera. E bandera ku awe ta wapa tras di nos lomba na tur eventonan kultural, deportivo, ofisial ku den e parti aki, den e parti aki, awe, 2 di yüli e aña aki, aña 2014, despues ku 30 aña pasá, na 1984, a inougurá nos bandera di Kòrsou. Enton awe nos un invitado speshal tambe, pasobra e otro un tema i nos ta kinan na sede, nos ta na sede na Saliña, Lindberghweg, banda di Studio 99, kaminda shownan bo por bin ranka bo kuater lòtnan i paga 30 florin soso pa bo tin chèns di gana un di e dos Hyundainan nobo nobo di aña 2014. Sea Hyundai Accent òf e Hyundai Eon. Ke men, 3 di yüli, un dia despues di e selebrashon di 30 aña di bandera, dia 3 di yüli shownan ta bai tin dos famia ku ta gana e outonan di Movementu Futuro Kòrsou, un fundraising organisá spesialmente pa boso. I awe, manera mi a bisa boso, un invitado spesial, pero awe un dia grandi p'e tambe, ha? Ha? Nos tin happy birthday di banda, nos tin, nos tin nada di happy birthday? Ha, shornan, nos tin Carlos Monk, ex minister di enseñansa. So awe nos tópiko ta bai ta over di un parti di e tareanan ku e minister aki tambe ta tin. Awe el a kumpli 50 aña di edat. Ha? Happy birthday, ha? I asina ei, asina ei nos ta selebrá huntu ku Carlos Monk i su famianan, tur su konosínan i amigunan, shonnan. Carlos Monk awe a hasi 50 aña. Ke ke bo wak awe? Sara, no? Sara bo wak? E. Mas mi ta San Pedro. Carlos Monk, bon dia. Un felis dia, Gerrit, i un felis dia pa entre pueblo di Kòrsou. Korekto, korekto. Shonnan, awe nos ta den e programa di Djasabra, 7 di yüni. I boso mes por a tende e happy birthday, un happy birthday anglical, ah? Un Moderno. Un moderno, pero nos ta nos ta den e programa aki nos ta kla prepará pa tur akontesimentu, anto di kurason nos ta desea bo un un dia en todo kaso den kompania di bo sernan kerí. Pasobra ya, ta un dia di reflekshon, no? Anto 50 aña, kon ku bai bin Carlos, ta un reflekshon di 50 aña di ku meresé di wòrdu analisá awe. Ta mitar siglo. Mitar siglo, korekto. Asina ta. Bo spera ku tin mitar mas ku bai. Ta, bon. Dios su poder. Shownan, manera nos a bisa bo, Dia di Bandera, 30 aña, awe MFK ta uni su mes na e forsa. Laga nos tende un bia mas. Laga nos tende Gibi ku Monty den nan diskushon over di Dia di Bandera. Pasobra Monty un ke kere ku nos ta selebrando 30 aña di bandera. Tende Monty? Bon dia, bon dia. Hende nan ta drentando kaba ki nan na sede. Kòrda bon, kuater lòt. Ah, bon dia meneer, kòp ai. Ranka kuater lòt. Meneer hasi aña, no sa. Meneer pabien, si, 50 aña. Ranka kuater lòt shownan paga 30 florin so so. Ante kòki ta drei rondó di e un hecho, ah, ah Monk? 30 aña di bandera. Korekto. E kòki meresé atenshon di nos tur den nos pais. No ta normal. Ah? Ta un aña pa selebrá. Mi un ku Monk tin ku buta bolo riba mesa, wè. Su 50 aña ta 50 aña. Dia di bandera tambe 30 aña nos mester buta bolo riba mesa pa nos bandera ku ta kumpliendo 30 aña di eksistensha i 30 aña pasá baluartenan den nos pais a sabi di prepará e solo hecho ku nos por a inaugurá e bandera ku ta wapi. Hm? Sí, korekto. 30 aña di ami semper lo wak komo un kos Men den tempu di nos historia nos a haña diferente antisipashon di ki ta nifiká tin bo propio bandera, ki ta nifiká ta un propio pueblo ku bo propio dignidat, bo propio desaroyo. Bo tin un bandera siendo un kolonia, bo tin un bandera ku un himno. I si ora bo lesa e himno nashonal òf e himno di Kòrsou i ora bo kant'é tambe, naturalmente ku sentimentunan patriota, i bo analisá tur tur letra ku tin den dje, no tin ningun pero ningun letra ku por bisa bo ku òf ku ta laga nos pone ku ta ku ta referí ku bo ta un kolonia. E ta un himno di un pueblo independiente. Un estado. Un estado. E ta un himno di un estado, pasobra ta papia di Kòrsou ta un nashon, bringa pa e pais, mori muri pa e pais. E lucha. E lucha huntu, ban huntu, ke men e ta e ta un himno di un estado independiente, un estado soberano, ke men praktikamente e himno aki a wòrdu a wòrdu ora nan konsipiá ku e pensamentu ei i ku e vishon ku esaki ta un antisipashon siendo un kolonia bo ta trae himno pa bo yega na e independensia pero lastimamente 30 aña pasá nos a tin mas outonomia di lokual ku nos tin awor. Korekto. Nos a tin mas patriotanan Korekto. sigur sintá riba e stul tambe di gobernashon ku tabata kla i tabatin e konvikshon Pa di bèrdat no engañá e pueblo, pero logra lokual mi ta kere den un proseso di emansipashon tur hende ke logra. Korekto. Mas i mas outonomia. Outonomia, si. Bo ta weta ta yen lei, lei nobo di Rijkswet ta wòrdu prepará. Lei di sankshon, bo por a weta, nan a bin lòbi te den Karibe pa e lei di sankshon. Nos no sa kiko Asjes a hasi, pero tur kos ta indiká e minister tabata hari na mesa, dus el a logra lokual e ke. Tantu awor ki lei di sanshonnan pronto ta 28 pais na Europa ta disidí ki posishon nos tin ku fiha na Kòrsou. No, lei di sanshon bo ta bisa den politica exterior, pero lei nos tin nos ta leinan di sanshon, nos tin leinan di sanshon interno tambe. Leinan di sanshon kaminda ta sanshoná ta sanshoná tur tur nos siudadanonan, tur nos deportistanan, tur nos estudiantenan tambe ta wòrdu sanshoná. Anto i nan nos a drenta den e tema djawe ku p'esei Monte awe, specialmente pa esaki, pasobra MFK, fraccion di MFK a yama un reunion riba locual ta aconteciendo n'e momentonan aki den e area di deporte, Cedreco, anyway, tur locual tin de ber cu deporte. Manera boso a sa, pueblo, den e cambio di gobierno su afan Pa a buta un team di profesionalnan defuntu a harma e gobierno actual cu ta sinta, e coalicion actual cu ta sinta, anto nan a bini cu experto. Nan a bini cu señora Bitorina den cambio di e gobierno di. En todo kaso di e profeshonalnan, Hodge, a bini ku señora Bitorina, despues a bini ku señor Asjes ku a sinta riba e stul di minister di enseñansa un par di luna, i despues nos a haña señora Irene Dick, aktual minister di enseñansa, deporte i kultura. Carlos, Asjes a kita e fundashonnan di deporte buta bou di su kartera di minister di Asuntunan General, anto e ta yama su mes minister di deporte. Laga nos kuminsá einan. Ken ta e minister enkargá ku deporte? E minister ku tin ku ku tin ku duna òf ku ku laga nos konstitushonalmente, si bo por yam'é asina, ta ta minister Irene Dekker. E ta enkargá ku deporte. Dus, Pa dekreto. Pa dekreto te ta enkargá ku deporte. Asjes lokual ke el hasi ta ta manehá òf den ki forma e ta hasi awor aki via di redes sosial ku mas mas fundashon e ta bezig ta no manehá sino e ta bezig ta destrosá i destruí Sedreko praktikamente. Dus t'esei t'esei ta pasando. E parlamento eigenlijk ya bo por yama nan dos pero partikularmente ta e minister e men Asjes tuma desishon i e minister tin pasobra e e kon ta bisa e E presupuesto tambe ta bai asina, no? Dus e minister Irene Dick te ta te ta responsabel praktikamente konstitushonal. E presupuesto. E presupuesto tambe. Korekto. Ke men e minister enkargá ku deporte ta señor Irene Dick. Si, señor Irene Dick, Ku korekto. Asjes tin e fundashonnan di deporte bou di su kartera esei no ta siel e minister di No. deporte. Ok. MFK a yama un reunion públiko riba e mal maneho ku ta tumando lugá riba deporte i ku ta kreando un kaos soshal den nos hubentut. Kòrda bo muchanan ku no por rekreá den nan tempu liber i deporte no ta solamente un un aktividat ku bo ta hasi pasobra bo ke destaká den un deporte pero hopi bia e ta un agitashon físiko tambe no. Felis dia, suerte! E ta un agitashon físiko ku kada mucha den e pais aki tin derecho riba dje. Ki maneho ta tumando lugá awe, Carlos, despues ku Pichonan nos tin awe dos documento riba mesa y aki rato despues di e programa nos lo upload algu di e documentonan aki pa bo comprende. Tin un sportbeleid di 2009, 2013, e ta bisa, Naar de sportieve Curaçaose samenleving actief, gezond en patriotisch. Esaki ta un documento cu a wordo prepara, manera mi ta weta, door di Dienst Cultuur en Educatie, cu ta un di e departamentonan bou di e Ministerio di Enseñansa, Deporte y Cultura. Monk, como minister encarga cu enseñansa, kico e documento ki tabata nifica den cuadro di e trabounan cu a wordo si pa cu deporte? E documento aki cu ta un maneho cu ku naturalmente a wòrdu konsipiá promé promé ku mi mes tambe. E dokumento aki a wòrdu tambe adaptá tambe den sierto forma pasobra bo ta bin ku bo propio manera. E dokumento aki a sirbi komo plataforma pa traha esun di National Sport Institute, Instituto Nacional di Deporte pa Kòrsou. Dus ta e dokumento madre, no, kaminda Djeinan a sali tur e vishon pa traha e dokumento ku yama Nashonal, Instituto Nashonal di Deporte. Dus e dokumento aki ta e maneho ku ta bisa bo den ki direkshon gobièrnu ta bai riba dje, un praktikamente un direkshon di masifiká deporte, masifikashon di deporte, trese den bario, trese na skol, anto djeinan bo ta haña piramid kaminda bo ta yega na e deporte, na nos bisa profeshonal. Oke, ke men ta tin un sportbeleid riba mesa, ta ta for di 2009 òf Ta ta for di prome ku 2009 ku tabata tin ku sirbi pa e sinku añanan òf nan nos bisa di 2009 te ku 2010. Si, i di mes bo ta dun'é, bo ta dun'é bo propio vishon si no. I bosan a usa esaki komo malchi pa yega na e otro dokumento ku nos tin nos dilanti awor aki, ku ta implementashon di e plan di akshon pa Instituto di Deporte Nashonal. Anto shownan a te aki, shòt. En todo caso mesnan cu ta siguiendo nos riba e canal di MFK na ustream dot tv slash channel slash schottegerrit bo tin akinanan un documento oficial numera 2012 slash 27 dos 48. E ta fecha na mei 2012 anto e ta compaña cu decision di gobierno. E documento aki ta wordo presenta na Conseho di Minister riba 9 di mei 2012 i ta bisa lo siguiente: Kerido ministernan, ku esaki mi ta presentá komo Sektor Kultura en Sport e uitvoeringsplan, e plan di akshon pa e Instituto Nashonal di Deporte Kòrsou. Nos a duna ya kaba un presentashon na boso, anto awor aki den kuadro di e presentashon ku nos a presentá, nos ta presentá na boso e proseso di e plan di implementashon. No e no ku tin ku traha un plan, no, e plan ya kaba kon ta bai implementá den akshon e Instituto Nashonal pa Deporte di Kòrsou. Anto nan ta menshoná dos pun tres punto ku nan ke pa tuma un desishon riba dje. Uno, Sektor Kultura Sport bewandelt het verdere implementatieproces, e ta kana e proseso di implementashon huntu ku stakeholdersnan pa yega na un Instituto Nashonal di Deporte. Pa lòt, Chef, dal bai. Riba e mes sinana bo ta skohe bo number ganadó. Para bo awe ta kuater lòt, paga 30 florin so so. Selebrando 30 aña di bandera. Ok, shownan, yu i Kòrsounan ta patriota. Ha? Mòn, nan ta yama bo pabia ke? Ey, danki. Danki no, bolo. Shownan, promé punto. Ku Sektor Kultura i Sport ta kana e proseso di implementashon huntu ku stakeholdersnan pa voeren uit e plan di akshon pa e Instituto Nashonal. Dos, Sektor en Kultura i Sport ta laga toets e plan dor di afdeling di Wetgeving Juridische Zaken pa yega na un juiste rechtspersoonlijkheid. Ke men e forma ke instituto, mi ta bai yam'el un fundashon, Mi ta bai yama el kon? Kiko ta bai bira? Ok, un vereniging, ki ta bai bira? Juist. Ok, tres. Het Nationaal Instituut voor Sport ta tuma e uitvoeringstakennan n'e momentonan aki di Fundashon FFDK i tambe Sedreko over. Ke men, na mei 2012 ya kaba ta tin un plan Kon Sedreko ku FFDK ta integrá bira e Instituto Nashonal pa Deporte? Monk, bo ta e eks minister, bo ta e minister tambe ku a presentá e plan aki. Bo intenshon tabata ta pa, i mi ta kere huntu ku bo partido ku bo tabata representá den tempu ei komo minister, bo intenshon tabata ta pa bo eliminá tur hendenan ku ta trahando den Sedreko i FDKK? No, al contrario. E plan aki e ta sali for di tempo di Rosalia Jansen. Ora mi a drenta como minister di Educacion y Deporte tambe, ya e plan tabata den un concepto bisa 80%. E plan aki nos a discuti, mi mes persona a discuti cu e directiva y e gerencia di e director di Sedreco, señor Sainz, pasobra ta nan a traha e plan huntu ku e hendenan den vèlt, huntu ku ku ekspertonan den deporte, esnan ku ta den vèlt, esnan ku en bèrdat ta praktiká deporte, ku ta den vèlt dia a dia i ku sa e problemanan di deporte tambe. Dus nos a revisá e plan aki, si mi no ta erá por lo ménos tres pa kuater biaha huntu ku e direktiva i etsetera. I kuantu dje nan nos a present'é den raad, anto despues di e presentashon nos a bita e ana raad, anto bo tin e desishon aki nan tambe di raad. Ke men e henter e di ku e maneho mester a bin pasobra Pa uno naturalmente bo mas eficiencia, esey ta soiso, pasobra bo ta entrega, integra dos fundacion den otro, pero mas tambe pa bo ta mas cerca di e di e esnan cu ta practica deporte, no dje leu, pero mas cerca di esnan cu ta practica deporte. Y locual cu e plan aki ta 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 mustra bo tambe cu y nos a bis'é tambe cu e ora nos cuenta cu niun hende, tur hende ta bay over, no, dus niun hende lo no perde trabou den. Den e sektornan aki, al kontrario, nos ta mi nos ta primirá ku lo bo lo bo ta tin mester di mas hende ainda dikon pasobra si bo ke masifiká deporte, trese i trese kompetenshanan Bo tin nashonal, ku engrandesé bo e tin ku bo kapasidat tin ku laboral. engrandesé e kapasidat ku trese ainda. I e plan aki tambe a kore huntu ku ku por ta bo por bo por bai den esei pasobra esei tambe a ta algu ku ku nos a trese den bo mester trese den raad pa Pa e 5 sent di gasolin tambe hasi parti uso di esaki pa Invertí i masifiká deporte. E sinku sèn di gasolin tabata intenshoná pa drecha bario. Kada sinku sèn ku nos tabata paga riba kada liter di gasolin i diesel lo tabatin ku nifiká, por ehèmpel, i nos tin dos ehèmpel riba mesa, Wilhelmina Park, ku nos a konvirtiendo di un plenchi den un parke real i bo por wet'el awe ora bo drenta Punda. No tin un manera pa bo no distinguí ku tin un parke na bo man links. Ora bo drenta, bo ta ripará ku tin un parke. Antes, mi ta kere p'e ultimo, ami ta bai kumpli kuarenta aña, nuebe di sèptèmber aki. E kuarenta añanan ku mi tin konosementu di por wak e plenchi ku ta tin nan, pa tin ora bo tabata rekonosé ku di bèrdat tin un punto sentral den Punda, esei ta un parke. Ke men, nos a traha dos ehèmpel, Vredebergplein, ayanan na Marie Pompoen, i tambe Wilhelmina Park, ku ta e ehèmpel di lokual e sinku sèn lo a nifiká pa den tur bario nos bai rekobrando sentro, sentronan di di bario, dos, plenchi ku parkenan, i tres, finalmente e sentro deportivonan, vèldnan ku ta den un situashon, bo, un tereno Of ku mondi of ta un tereno di tera, anto sin ningun di e, nan nos bisa, fasilidatnan deportivo. Anto e desishon di gobièrnu aki ta data di fecha dieseis di mei 2012. Awor, kiko a pasa awe den 2014? Gabinete Asjes a bolbe lanta un Instituto Nashonal di Deporte. Mon, el a usa e uitvoeringsplan aki di Instituto Nacional ya caba concipiá riba papel hunto cu tur e stakeholdersnan den deporte of el a bin cu algo nobo otro lado? Bon, esei ta e pregunta no. Wak, Raad a aproba, dus gobierno anterior a aproba un un plan pa Instituto Nacional di Deporte. E plan aki ta carga, bo por bisa, henter e e maneho di tur esnan cu ta envolvi den deporte. Awor. E pregunta ta, Bo a kuminsá algu nobo bo ta yama e mesun kos? Bo a lanta e fundashon kaba bo komand'é bo tin statutonan e fundashon ora lantá i asta bo sùsledennan kaba a apuntá. Anto bo ta bai di Suerte bo ta papá. bai duna e Éxito. kontenido den ki forma bo ta bai duna e kontenido? Algu nobo bo tin inventá? Òf bo ta usa lokual ku a wòrdu aprobá kaba pa bo sigui duna e kontenido i implementashon di maneho? Anto. Si bo no hasié, anto e ta un, laga nos bisa, un un defisiensia total, un defisiensia total. Pasobra na momento ku e plan aki a subi mesa, el a subi mesa i asta el a kuminsá bira un, laga nos bisa, un ya un diskushon nashonal kon ta bai hasié, den ki forma ta bai implement'é. Na momento ku esei a sosodé, bo bisa bo tin green light kaba pa bo hasi. Awor esaki el a wòrdu. Ba trek e. Sí, ba revoké. Ba revoké, pa bo kuminsá algu nobo, anto ora bo kuminsá algu nobo, ken bo ta puntra? E nan kla en Kòrsou? Òf bo ta bai den mesun vèlt atrobe ku haster bo a kika? Anto esei ta e preguntanan anto pa anto e kos mas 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 laga nos bisa ku ku ta pone bo pone man na kabes bo ta bin bisa ami awor ku bo mester 1.2 miyon pa paga un consultant pa traha kiko? Yes, anto einan nos ta yega na e próksimo. Den Gabinete Asjes a bolbe lanta un Instituto Nacional di Deporte. Nos ta bisa a bolbe paso na mei juni 2012 un otro minister di Pueblo Soberano a presenta na gobierno e Instituto Nacional pa Deporte y su businessplan un bia caba. Esaki. Tambe tambe pone bon kla. E instituto e e documento aki a bai seno di Pueblo Soberano. E documento aki. E ex lider di Pueblo Soberano aquel entonces, Joe Hemingway, a wak y a duna su aprobacion tambe pa e documento aki. Un documento cu a wordo saca sin niun hende sa. Un documento cu a bay y a wordo discuti ampliamente Den partido. den partido. Yes. Ahí por esey bon cla, pa mi no tende awero tur soort di mentira, tur soort di cos. E mensaki lo ta imposibel, porque mi, bo no por pensa tampoco cu di un directiva cu ta carga aprobacion di Pueblo Soberano, cu e minister mes tambe ta ta liderisa e e propio fundacion ey of ta responsabel pa e fundacion, cu ta saca un documento anto e no bay asina importante pasobra e documento a ta worde traha riba iniciativa tambe di ex lider di Pueblo Soberano. Correcto, correcto. Mi ta acorda pasobra el a discuti el den reunionnan di lider tambe. Shona hende nan ta sigui drenta, nos tin Marcia dos Santos tambe a cabi drenta kinanan. Mi sa cu ta sunchi la bin duna Carlos Monk of ta, si, ate, bueno, ta sunchi. No e ta mek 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 ei. Yes. I nos tin masha hopi messages drentando tambe pa bo Carlos. Mi tin hendenan di banda bou. Ta mandando message aki nan, Duna Monk pabien pa mi gai. Shonan, si, inderdaad, nos tin Carlos Monk awe den nos programa invita como e ex minister encarga cu enseñansa, deporte y cultura y esun cu a presenta na mei 2012 un uitvoeringsplan pa Instituto Nacional di Deporte Kòrsou. No e kuadro di kon ta bai yega na Instituto Nacional, sino ya kaba un plan di akshon kon ta bai voer uit implementashon. Anto mi ta sigui lesa, mi ta sigui lesa. E businessplan ku el a presentá a wòrdu traha huntu ku Sedreko i tur e stakeholdersnan den deporte. Awe Asjes ta gun un consultant sin bai un destaho públiko. E trabou na rason di 1.2 mion florin pa bolbe traha un businessplan riba e mesun tema. Esei a sosodé awor aki? Esei a sosodé bo komo de i di otro banda kon e consultant ki ta bai traha? E ta bai sinta ku Sedreko atrobe? E ta un kos Completamente sin base, un locura total. Juist, nos ta sigui. Ayabanda lanta tambe un Fundashon pa Deporte i Responsabilidat Sosial, FDRS, di Glenn Sulvaran i Malvina Cecilia. Kontra tur regla di lei, bou di responsabilidat di Minister di Finansas, señor Jardim. I sin ku ta kla kon e relashon i partishon di responsabilidat entre e dos fundashonnan aki lo ta. Mientrastantu ta eksistí pa años kaba Sedreko, ku tabata ta i ta enkargá ku tur kos ku tin di aber ku deporte na Kòrsou. Kiko futuro di Sedreko lo ta no ta konosí, ni serka e direktor ni tampoko serka e hunta di supervishon ni serka trahadornan di Sedreko. M'a tende ku HSP ta tur hende bin solisitá di nobo. Hopi hende ta pensa mesun kos. Tampoko nos no sa kon lo para ku tur e aktividatnan ku aktualmente Sedreko ta desplegando riba e tereno deportivo, ni ku tur e fundashonnan ku ta dependé di Sedreko pa nan supsidio i aktividatnan. Señor Asjes ta tratando Sedreko kontra reglanan di bon goberashon, manipulando ku supsidionan dor di paga lat òf no paga mes. Nos tur por nota ki konsekuensha devastador e trato aki tabata tin, por ehèmpel riba e tereno di transporte eskolar pa deporte. Kiko a pasa un par di dia pasá ku transporte eskolar pa deporte? No, praktikamente ta ki un menasa di lei, di un 3000 mucha ku ta hasi uso di dje. No tin continuidad di maneho o bisa no tin maneho stipulá pasobra tur e cosnan aki ta bin cada aña escolar cada tanto luna cu finanzas ta keda sin paga ta cada clima como de cu nan ta bezig ta ta con ta bisa ta ta corta den dje paulatinamente gradualmente tambe. Pero bo tin tambe factor ashes cu no kier a manda sèn pa Sedreco mas y ta via Sedreco e compania di transporte tabata wòrdu pagá. No solamente esei. Ma komprondé ku e lastu e lastu desishonnan ku ta biniendo ta pa pa stòp transporte i mand'é abc. Shonnan, e punto ta, i nos ta bai na un un break komersial un ratu, e punto ta nos ta bin bèk riba e 1.2 mion florin. Ora bon shonnan, no tin sèn, segun e gobièrnu. No tin sèn i p'esei a bin medidanan den enseñansa awor aki. Medidanan ku ta kousando basta tumulto den nos komunidat awor aki. No solamente esei, no tin sèn, ta p'esei a bin masha hopi medida kontra penshonadonan na Kòrsou. A bin ku un subida di OB di 6,9%. A bini ku un lei nobo di onroerendzaakbelasting. Ke men, bo ta bai paga belasting di un otro forma ku den pasado bo tabata paga bo grondbelasting. Dikon? Pasobra nan mester di mas sèn. Pero, sinembargo, nos tin un documento nos dilanti, numerá 2012 slash 27 248, como onderwerp e tin Implementatie uitvoeringsplan van het Nationaal Instituut voor Sport. Ta resultá ku Asjes ta bolbe duna un opdracht e aña aki na un consultant pa 1.2 mion florin pa bai traha un rapport nobo. Ora nos bin bek for di nos break comercial di Lovers, anto ami ta dal mi juice di Lovers, anto mi ta weta Carlos ta bezig dal su awa di Lovers. Nos ta bek un bek skucha spot, 4, ranka 4 lot paga 30 florin so so. Den kuadro di selebrashon di 30 aña di bandera, shonnan. MFK, Movementu Futuro Kòrsou, awe ta uni su mes na e selebrashon grandi aki i pa kada lòt, kada kuater lòt ku bo ranka ku tin eigenlijk un balor di 40 florin, bo ta haña un deskuento di 10 florin. Bo ta paga 30 florin so so. Dikon 30 florin? 30 aña di Dia di Bandera. Nos ta bèk ku djis aki. I si, shona, nos ta bèk. 1,2 mion florin. Ta un opdracht nobo ku Asjes a bolbe duna pa bolbe traha un businessplan riba e tema Instituto Nashonal pa Deporte. E kos ta kompletamente kontradiktorio. Bo ta manda un karta ku señora Irene Dekker firma. Bisa tur studiantenan ku tende mi ta bai perhudiká boso di kual di medidanan ku gobièrnu ta trahando so di un krísis finansiero, anto ya banda bo ta saka 1,2 mion pa entregá un consultant ku pa traha un kos ku take out. Ma no ta kuestion ku kos den konsepto. Ta un kos ku ta definitivo, ta voer in voer uit. Anto si bo bisa bo ta trek in pa traha un kos nobo. Kon ta se traha sin envolvimentu di veld? E veld òf e hendenan henter konhunto di deporte, ku a wòrdu konsultá pa traha e Instituto Nashonal aki, lo bisa e mesun kos, ku e mesun resultado lo bin kuné. Anto, esei ta bisa ku 1,2 mion aki ta kompletamente frustrá. Shona, kiko ta 1,2 mion? Ki nos pasa 1,2 mion? 1,2 mion ta traha kas, un 10 kas pa pueblo, òf si no ta 5 kas mes pa pueblo, no? Esei ta 1,2 mion. 1,2 mion florin ta sèn, shona. Sèn, sèn ku bo usa di un forma hopi mas adekuá. No pa traha un dokumento un ku TK. Dokumento ku 20 blad, 20 blad, ku TK, no No ta ta bai- no ta kos nobo, ta kuestion ku nan di bai den veld, bai papia ku voluntarionan, bai papia ku lidernan di deporte, bai papia ku fundashon. Mas el a wòrdu siká. El a wòrdu siká, ma tin resultado di Yes, te aki. Si, tin resultado. Informatiebronnen, literatuur en documentatie. Nan a usa sportbeleid di 1999 te 2004, nan a usa sportbeleid di Curaçao 2009, 2013 i nan a usa jaarplan 2012 di Fundashon Sedreko komo base. Ke men e dokumento ta kaba. Probablemente e consultant lo tambe usa e dokumento aki pa tin base pa traha su dokumento nobo. Anto kobra e trabou di 1,2 mion florin. Anto, Asjes, ora e duna opdracht di tipo di kos, kiko mas tin ku sosodé? Bon, lo kual, kuidou, kuidou no presentá nos ku meerwerk tambe, no? Meerwerk, tambe por bin. Òf e konseho di saúde bai ku murato pa wak ku porta ya na. Yes. Pero Asjes ku un kòfo, no? No, esei ta sigur. Yes. So, mi ke men wende ku si Sano huisio? No, no sano huisio. Wende ta kontra algu for pa instalá un lock porta, mi ke men ku 1,2 mion aki. Lo top mas. Yes. I pasó, wak, loke, No, pero e kosta lo kual nos stipulá pueblo kompletamente foi lá, kosta un lokura total. Si, i lo kual bo tin ku komprondé pakiko Asjes lo laga traha un business plan di nobo. Pasó no ta eens ku esaki, pasó pa tin sèn na abundansia. Si no ta eens, bo ta bisa se trego tende, di ku Adaptashon aki. Adaptashon di esaki ku vishon aki e direktiva ku e nos bisa ku e direktor. Por bisa tende pasa esaki nos tantu ora extra, no? Por ta un vergoeding. E kos no por sali mas ku no por sali mas ku 5 mil euro pa adaptá lo kual tin, pa adaptá na bo vishon. Korekto. Pasó si bo bisa ku bo no ke esaki, awor ban tin otro plan, otro sportbeleid, pa bo entregá na raad na 2012. Unda ta? Unda posto maneho di deporte ta? Pero si bo no ke Instituto Nashonal di Deporte, awor ban tin un maneho deportivo nobo, nobo, ku ta bisa nos ku próksimamente na Klein Kòrsou di pone un stadion. Ke men, no tin sentido. Korekto. No I lo tin kual, sentido. lo kual gabinete Asjes a kaba di hasi, pareu ku nan ta dunando un opdracht nobo. Shonan, un opdracht nobo, sin ku nan saka un term of reference den 40 di den aki. Mi ke tal, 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 tal kos, por fabor, consultant nan ku por yuda mi ku tal, tal kos, tal dia mi ta sera e fecha di openbare aanbesteding aki, inskribí, no? El a gun. El a yega duna un opdracht pa traha un kos nobo, algu ku ta eksistí kaba. Pero di otro banda, nan a manda e señal aki pa e generashon ku tin ku prepará nan mes di forma adekuá pa por asumí responsabilidat di futuro. Shonan, a ber, kos straño, bueno, ainda di banda bou pa riba. Hã? Kosta bon. Kosta bon, kosta bon, kosta bon. Bon dia, kon bai? Nos tin nos hendenan akinan di Banda Bou drentando. Remarkabel pasobra mi ta rekonosé ku ta hendenan di nos área di Banda Bou. Yu Kòrsou mesun kos ku nos tur, pero for di otro banda, di otro banda su distansha pa nos largu, no? Ta manera bo bisa mi, mi ta sali awe di di mi ta sali di Den Haag bai unda? Bai Rotterdam. Setar. Bai Setar te abou nan, shownan. Di otro banda gobièrnu a tuma siguiente medidanan, Kòrta den supsidio pa loke ta oranan di mèntòr. Dos, Stòp di duna finansiamentu na muchanan ku ke sigui subi na nivel den SBO. Tres, Hisa normanan pa alumno di TKL i VSBO pa nan no por bai havo. Awor, ora nos ta menshoná e tres medidanan aki, tin konsekuensha. E konsekuensha riba e mèntòr-urennan ku nan ke kòrta den supsidio, kiko ta? Den e lès aki muchanan ta haña guia pa kon studia efikasmente i hopi bia ta papia di problemanan sosial ku nan tin tambe. Segun mi den pasado, al kontrario, tabata ta pa agregá mas hende ku e preparashon sosial pa por atendé, akapará, e nesesidat di kombersashon ku muchanan tin eifonan. Pero si bo kòrda e mentor urunan, bo kòrda un ora. Kada dosente tin un ora, ke men praktikamente bo kita e ora i lokual ku bisa mi ku no tin guia mas. Pero nan nan ta kamufl'é den e sistema i bisa bo ku nan ta nan ta redusí e begeleiding ku één tak uur. Pero ta tur dosente tin één tak òf dosentenan ku ta duna begeleiding ta één tak uur nan tin guia. Bo kita e fidj'é, no tin guia mas. Juist. Ok. 1.2 mion pa un consultant sin bai un destaho públiko pa traha un dokumento ku ta riba mesa kaba. Ke menshonan Tin sèn òf no tin sèn, Monka? Tin sèn, manera mi ta mira aki tin sèn pa tira afó. Aha, pa lokual, Sí, pasobra. pa lokual e gobièrnu Si bo aktual, e koalishon sí. aktual si ke. Pasobra wak, e multifunshonal center mes di Babo. No ta wòrdu kabá pa No ta motibu wòrdu di falta di sèn. falta di sèn. Awor aki ta Refineria Isla, venezolanonan di PDVSA, ku sèn di nan presupuesto mester a pechen pa kabel. Juist. Pero e sèn di gobièrnu mes no ta ei. Ba gasta un Of e sèn ta ei, pero no ke gast'é Ba pa. gasta un 500 mil euro kaba na e fundashon di deporte di di Glenson Barak Molina Cecilia. Awor Kuater miyon florin, Carlos. Sí, pero e e sèn ku wòrdu gastá sin nada, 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 Ah, sin tin deber. e mei miyon florin pa Juist, mei outo miyon, ku. korekto. Anto bo tin 1.2 miyon aki den aki mei. Anto bo tin un multikultureel sentro na Barber ku ta kos di pueblo, un kos pa nos futuro Un generashonnan. kos pa banda bou ku di Korekto. hopi aña ta sklama. Anto nan no ta kab'é. E di dos medida, stòp di finansiá muchanan ku ke sigui subi na nivel di SBO. Kiko e konsekuensia ta? Stòp. Esaki ta enserá ku e mucha ku ta na nivel unu den SBO no ta haña finansiamentu pa sigui na nivel dos i kisas yega te na nivel kuater. No ta tur mucha ta sali for di VSBO i drenta SBO na nivel kuater. Ke men mayoria ta kuminsá na nivel dos. Ku e akshon aki di parti di gobièrnu bo ta bai haña ku lo bai kosechá hendenan ku nivelnan unu i dos den e komunidat aki. Esei ta bisa bo tambe ku enseñansa gratuito nos gobierno bini. Enseñansa gratuito bo gobierno bini pasobra si ta e medidanan aki bo ta tuma pa pasobra juist enseñansa gratuito ta bisa bo pa bo lokual ku nos a pasa den era na 2012 ta VSBO, SBO total. Ku su totalidat. Anto, si awor aki bo kuminsá kòrta asina aki, ta nifiká ku práktikamente bo ta bo ta pone drèmpels, anto finansiamentu di estudio no por ta un drèmpel den skol sekundario. Esei tabata e punta di lansa di enseñansa gratuito. Anto Tur hende tin aksesibilidat. Na enseñansa. Korekto. Kiko ta e konsekuensha di esaki tambe? Ku bo ta baña bo ku un un generashon mañan Prepará na un nivel abou. Un generashon mas. Sí, un mas. Prepará na un nivel abou ku e no por kumpli por ta ku e nesesidatnan di e pais su demanda den funshonnan ku un pago mas mihó, di un nivel mas altu pasobra simplemente e generashon no a logra prepará su mes na e nivel. I kòrda bon, bo tin un leerplichtbrigade ku wòrdu kita konsistí di sinku pa seis persona. E mester a bira 15 persona pa bo tin un control total. Pero con bo por tin leerplicht si bo tin practicamente leynan cu ta obliga e mucha di no por sigui studio? Di e tata cu e mama cu no por cumpli cu e pagonan cu ta wordo ocasiona door di medidanan cu e gabinete aki a haci esta tuma. Ta juist enseñansa gratuito cu nos ta pasobra e contradiccion cu ta tin, e drempel financiero. Bo kier eliminá pa e aksesibilidat na 100%. I pa e leerplicht por bira Por realidat, funshoná. por funshoná. Ta wak di net kontrali. I ku esaki tambe wak, si si bo no ta permití mes ku un dosente duna begeleiding, e dosentenan mes duna begeleiding, lubidá ku lo por bini èkstra trahadónan sosial na e skolnan ku tin mas peso No, sosial. ta bai bin. No, ta bai bin. Ta un masakrá nan ta masakrá nos enseñansa ku ya kaba ta débil, ku ya kaba ta suak i mester wòrdu fortalesé. Korekto. Shownan Kòrbon, nos te awe te 12 or di mèrdia akinan na Saliña Limbergweg, banda di Studio 99, kuater lòt bo ta ranka i bo ta paga 30 florin so so. Esaki den kuadro di e selebrashon di 30 aña di bandera di Kòrsou. Esaki ta un special ku a ranka sali for di awe te ku 3 di yüli. Shownan, probablemente 2 di yüli ta bai tin un fiesta grandi akinanan na sede di Movementu Futuro Kòrsou pasobra nos lo ta habrí pa sirbi bo nèt un dia promé ku e siguiente dia e dos outonan tin ku bai pasobra dos hende, dos famia tin ku gana e outonan aki. Monk, pueblo di Kòrsou ku ta skuchando, 1.2 mion florin pa traha un rapòrt ku ta eksistí kaba den deporte. 1.2 mion florin miéntras ku e gobièrnu ta tumando masha hopi medida paso nan ta gaña e pueblo ku no tin sèn. E di tres medida, hisa norma pa alumnonan di TKL i VSBO no por sigui bai havo di un forma fásil. Kiko e konsekuensha ta? Ku e akshon aki bo ta obligá e mucha ku kaba TKL i VSBO pa sea bai traha òf hasi un estudio di SBO i kisas, kisas, si e kier hasi e havo, si e logra, pasobra drèmpelnan ta bai subi, por ta un dia ta yega na un estudio di un hbo. Wak. Limitashon, mas limitashon. Atrobe no wak. Awor aki e persentahe ku a wòrdu, laga nos bisa, imponé dor di gobièrnunan promé ku 2000, dus gobièrnunan promé pa bai havo ta entre 20, 20 pa 22%. Dus e di e muchanan ku ta bayendo, laga nos bisa, e skol primario, 20 pa 22% tin oportunidat pa drenta havo e bieu. E manera e manera nan ranka nan kuater bai ku un grado. Nan a bai ku seis? No, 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 no. Tin un kos straño pasa aki nan. No sea ti. Show nan suerte. Éxito. Feliz dia. Sí, mon. Sorry. Juist, juist di bo tin ku amplia accesibilidad. Esi e e e e vision ku nos ta tin ta pa amplia accesibilidad di havo, vwo. Ta p'esei tambe na na 2012 mi ta kòrda ku nos tabata tin hasiendo ehersisionan pa Omega tambe haña supsidio pa asina bo por amplia posibilidat di e muchanan. E 22% ei ta yega un dado momento ku den nos pais mester bira 30, 40 pa 50%. So tur mucha mester tin mesun oportunidat pa yega na e nivel di mas alto di bo enseñansa. Un pais kaminda awe, e último detayesnan sientífiko ku nos tin, Monk, un pais kaminda insiguridat ta reinando, violensia i delinkuensia ta reinando den nos pais. Nos tin un pais kaminda medidanan ta wòrdu tumá den e klase, a nos bisa, esun ku tin ku prepará su mes di e mihó forma pa mañan. Kon bo por tin garantia di un pais mas sigur si bo ta preparando òf bo ta bezig ta sakrifikando, masakrando e soñonan ku e muchanan tin di por prepará nan mes i mañan por okupá funshonnan haltu den nos pais? Un pais ku tin un kosto di bida ku no ta no ta pagabel. Alto kosto di bida ku no ta pagabel. Bo ta subiendo e gastunan di kada mayor den e komunidat aki. Falta di empleo. Un pais ku tin sero oportunidat awe pa e pais, e tata, e mama por desaroyá su mes. Laat staan e medidanan ku a na bai promé pa e penshonado. Esun ku a kontribuí, esun ku a paga 30 aña largu pa tur e fondonan di penshun ku Salubridat Públiko por tabata tin fondo, anto na momento ku nan mester di e fondo atendé kuné, nan a bati nan ku un medida. Nan a atendé ku e klase trahadó dor di medidanan ku ta sakrifiká e kuponan di trabou. Subida di OB. Hm? Onroerend grond belasting, esun nobo, ku ta bai laga un taksateur bin evaluá bo kas su balor. Anto dor ku den e leinan hinka un insentivo ku e taksateur tin ku kobra lo mas mihó posibel pa e por kobra su salaris òf su trabou, e ta bai ta indusí pa balorá bo kas por ta asta preisnan mas altu. Ora abo ke bendel riba merkado bo ta e preis ku nan ta bai duna bo komo balor di bo kas. Dikon mas e kobra, mas sèn òf mas garantia di kobra su sèn e tin i mas sèn e ta kobra. Awor. Leinan deskabeyá. Wak, e e kriminalidat. Kòrsou awor aki ta entre e 60 pa 70 pais di mas peligroso na mundu, ora bo koe e su índise di asesinato pa 100 mil habitante. Poko luna pasá nos tabata den e 50 promenan na rato di un aña, awor aki el a nos a baha di 60 pa 70 ku ku ya kaba di bisa algu hopi. Ora bo ta papia di kosto di bida no, si bo no tin grip riba inflashon no, Tan sikiera komo un gesto genuino indexer e salario mínimo. E aña aki te ainda e gobièrnu aki no a pasa e lei ku sagradamente tur aña nos ta indexer konforme e índise di inflashon e salario di tur nos habitantenan. Shonnan, bosan ta sa ku tur aña bo salario mínimo tabata subi pasobra e tabata wòrdu kompará ku e índisenan di inflashon. I awor aki nan bisa bo dor ku no ta tin kresementu ekonómiko no ta indekser, pero inflashon ta sigui si ke mesun salario mínimo ei bo tin ku bo tin ku sobreviví dia pa dia. Yes, anto dikon bo no ta tin kresementu ekonómiko? Pa e propio akshonnan di e mesun gobièrnu. Korekto. Ok. Falta di empleo. Awe ta skor masha haltu mes den e último informashonnan sientífiko ku nos tin. Un pais ku no sa di kombertí su krísis den oportunidat. Medellín, Colombia. Bon, bo konosé? Claro. Medellín? Claro. Un siudat na añanan ochenta, nobenta. Peligroso òf no peligroso? No, un Na añanan ochenta, un nobenta. selva kompleto. Selva. Un selva. Kiko ta un selva? Un selva ta kaminda e e Survival. Survival of the fittest. Shownan, Di mas fuerte sobreviví. Na añanan ochenta, nobenta, un siudat kaminda 9000 morto pa aña. Bo tabata abri bo porta di kas unda bo por abri, pasobra tin un kurpa morto drumí nèt tras di bo porta. Barionan den e pais i kaminda bisiñanan no tabata wak otro te siguiente meinta atrobe. Nan ta lòk nan porta. Asina solo ba, siguiente meinta ora solo sali nan tabata abri nan porta bèk. Hendenan ku a biba ban di otro 20 aña largu anto nan no sa ken nan ta. E pais ei, Colombia, Medellín, e siudat ei, a wòrdu honrá ku e premio, e galardon di mas importante, den e kaso aki, duná dor di outoridatnan di Singapur, ku ta wòrdu konsiderá un di e paisnan na mundu ku e desaroyo sostenibel mas haltu ku ta eksistí. Nan a wòrdu galardoná, bon dia, nan a wòrdu galardoná ku e premio di un suidat bibabel. Shonnan, Colombia, Medellín a kombertí su krísis den oportunidat. Awe nos ta bibando den un pais kaminda e gobièrnu ta e krísis. Pero Gerrit, si nos koe atrobe nos hubentut, banda ku kada kada dia tin dos dropout, So 23 pa 30% di e muchanan ku ta bayendo skol ta drop out nan ta bira ke men si bo konta nan skol dagen ta un pa dos drop out pa dia esei ta. Banda di esei si e mucha sobrevivi mes ken ta sali for di bo enseñansa ora e kaba skol no bo ta kuminsá restringí awor aki pasobra bo ta bisa e tende bo no por sigui forma bo mes dor di e medidanan ku ta pasando awor aki anto si bo hasi e mes Si bo pur, si bo sobreviví mes den e mundu di di edukashon, den e mundu di enseñansa ora aki, ta nifiká ku ora bo kaba skol tampoko tin trabou. Ke men nos ta formando desempleado. Desempleadonan ku ta kai meimei di e proses, den e proseso di enseñansa i ora e mucha kaba skol tampoko no tin trabou. Ke men kada Kada aña ta bin mil i piku mucha trobe desempleá den nos komunidat, banda di esnan ku naturalmente tur dia ta pèrdè nan trabou den nos komunidat. Korekto. Shownan, e último informashonnan ku nos tin, e gobièrnu ta solushonando e problemanan di e pueblo? 84% ta bisa bo nò, e no ta solushonando mi problemanan. E gobièrnu ki e ta kapas òf inkapas? 76% ta bisa bo e gobièrnu ki ta inkapas i tur dia nan ta demostrá bo tambe ku nan desishonnan ku nan no sa kon resolvé problemanan di nos komunidat. Falta un kupo di trabou e gobièrnu ke traha. ku ta pasá Tara Prins na Banko Sentral. Un kupo di trabou el a habri. Unu. Un so. Ke men gobièrnu ki den tur su trabounan e último 20 lunanan aki, el a krea. Un kupo di trabou pa rason di 20, 25 mil, ma komo de ke tin pas, e pas pa bo drenta e alanan di e reina den Banko Sentral, ke men ta un kupo di trabou privilegiá el a sòru pa traha pa e kasá di señor Asjes. Tara Prins. Anto, lubidando riba esta idea ku a pèrdè trabou, lubidando riba tur e otronan ku a pèrdè trabou, riba tur Hulanda. presidente ku Hulanda, tur esei, esei no ta importante. Onde? E pueblo ku ta aprobando e gobièrnu aki su trabou, no? No. 80% ta desaprobando e gobièrnu ku su akshon. Te ku nos tin e último informashon sientífiko, 80% di e pais aki ta desaprobá e gobièrnu ku su akshon. Apenas 11% ta aprobá. Shonan, pensando ku no ta Tin komprondé. 1% tin konsulta ku 1,2 mion. Korekto. Ah, e señora ku trabou. E lokual ku ta pasa den un pais kaminda un gobièrnu yega na un porsentahe di aprobashon di 11%, saka bo konklushon. Bo sa ku na Merka, Monk, un presidente ku yega single digit di aprobashon, bo sa kiko e ta? E ta baha, e visepresidente ta huramentá su siguiente mainta komo presidente di pais. Single digit. Single digit awor bo yega na porsentahe di 1, 2, 3, 4, te ku 9 di aprobashon. Esei ke men ku bo ta Dead. e gobièrnu aki ta den mi ta kere ku akshon di medidanan di enseñansa nan a bai bou di e 10% di aprobashon. Pero awor bon, hóbennan, hóbennan ta kuminsá protestá kontra e gobièrnu, bo ta kitando nan su perspektiva, ke men banda di esei, ku por ta nan mama, ku nan tata no tin trabou, nan pèrdè perspektiva, awor mucha ta bai skol, bo ta kita mucha tambe su Su soño. su lastu trein pa e por bira algu den bida. Ora bo puntra e pueblo aki den un palabra, kiko e ta pensa di gobièrnu, wak kiko kontesta ta. Malu. Malu. 80% tin un palabra pa e gobièrnu. Ta malu. Esun ku ta pensa ku ta bon ta 9%. Shona, tempu a bai laga nos, ah? Carlos Monk, awe komo ex-minister di enseñansa, nos ke papia over di e tema komportá ku medida tras di medida ta wòrdu tumá pasobra tin falta di sèn, anto ta resultá ku awe, 7 di yüni di 2004, ta konosí ku Asjes a duna un consultant un trabou di 1,2 mion florin pa bolbe traha un rapport ku ta riba mesa kla pa wòrdu ehekutá. No un rapport ku tin ku wòrdu traha, un rapport ku ta kla pa wòrdu ehekutá. Un rapport ku a wòrdu traha dor di Sedreko i otro fundashon i otro lidernan di deporte den nos pais i un rapport ku a wòrdu aprobá den Raad van Ministers tambe. I el a pasa, Presentá i aprobá den Raad van Ministers. El a pasa Pueblo Soberano su bestuur tambe. El a wòrdu tambe konsultá profundamente ku henter Pueblo Soberano, su frakshon, inkluyendo Asjes. e ex-líder di Pero e frakshon di parlamento. Tin frakshon di parlamento tambe. Tabata konsistí tempu tambe di Ivarasio. Korekto. Tabata presidente di parlamento. Bisa sa ku ningun hende no bin ku verhaal awor, bisa ku nan no ta sa e rapport, ningun hende no bin ku verhaal i bin gaña e pueblo, no? Bo di ku awor mi ta promé minister, awor mi ta minister, no. E bèrdat mester wòrdu bisa i e pueblo mester konosé e bèrdat. E rapport ku nan no ke traha kuné i ku ta bai hasi un konseho di 1,2 mion, un rapport a wòrdu konsultá i a wòrdu aprobá dor di frakshon di Pueblo Soberano, inkluyendo señor Helmin Wiels. E mes a duna opdracht pa traha rapport. I a base di su opdracht, e rapport aki a wòrdu traha. E rapport di kuantu el a kosta? E rapport aki por a kosta entre 25 mil pa 30 mil euro. Yes. Paso ta hende nan ku ta Ta hende nan ku ta den den field. Segun mi nan mester hasi. Sedreko ta supsidio kaba di gobièrnu, ke men no tin E mester. rapport aki, nan ta por ta pone un banda pa tra pa bai traha un rapport di 1,2 mion, anto ken bo ta bai konsultá den vèlt? Mesun hende. Ta mesun hende nan to. Shonan, 1,2 mion florin atrobe un pastechi di aktual gobièrnu aki. Pa duna un consulto di un trabou cu ya caba wordo haci y cu raportnan riba mesa cu a wordo consulta y prepara cu stakeholdersnan den tere area di deporte na añanan 2011 y 2012 y cu a culmina den e uitvoeringsplan data cu fecha Uitvoeringsplan Instituto Nacional di Deporte 2012 pa 2017. Shonan, nos ta dispidi for di Saliña aki awe, Carlos Monk, invitado awe special den e programa pa nos a papia over di locual Pueblo Soberano hunto cune a desprende caba como trabounan na aña 2012 cu a culmina den un decision di gobierno riba na mei, na nos duna e fecha exacto, 16 di mei 2012 a pasa Conseho di Minister y el a wordo aproba, pero tambe mesun Carlos Monk cu awe ta celebra 50 aña di edad, 50 aña di celebracion. 50 aña di lucha. 50 aña di lucha. Bueno, e prome 10 aña na bo mama cu bo tata na lucha cu. Pero ta lucha na ta. Shonan, no special cu arranca sali for di awe, shonan, ranca 4 lot y paga 30 florin so. En bes di paga 40 florin pa e 4 loten, bo ranca bo ta un descuento special. Djawoki te cu dia 3 di juli pasobra nos a uni nos mes na e celebracion di Dia di Bandera. 30 aña di Dia di Bandera. E pechi blauw, heel blauw. Huh? Con e cota zona? Zona e pa mi, Chris. Shonan. Celebra 30 aña anto ranca 4. Gibi, con bo ke men celebra 30 ranca 4? Nos ta bay celebra 30 aña di Bandera di Corsou hunto cu MFK. Bandera di Corsou cumpli 30 aña caba? Anto MFK ta bay celebre? Si, Monty. Ban sede di MFK ba ranca 4 lot y paga 30 florin so so. Gibi, chance pa gana un di i di dos auto na e biahe anto. Ke men dos famia nan ta bay hasi contento. Ranca 4 y paga 30. Chance pa un di e dos autonan pa dos famia bira feliz ganador. Rancando 4 anto paga 30. Ban sede, ban ranca 4 paga 30 paso papa su pechita. Feliz Dia di Bandera den bo Hyundai di parti MFK. Y asina e shonan, nos te aki nan te cu 12 no di merdia y manera bo sa di djaluna pa djabièrnè di 8 or di meinta te cu 5 or di tardi. Nos ta yama yo tambe for di studionan di Un Mihó Kòrsou ta posibel. Pasobra shonan e ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Mester bini un reforma. Kambionan fundamental kaminda ku bo eskoho ta bai ta refleho di e gobièrnu ku ta goberná bo. Awe te 12 or 30 florin so so bo ta ranka 4 lot bai kuné. Mi mes te akinanan na sede te ku 12 or ainda pasa. Mi mes ta yuda bo ranka e blachinan aki. Y Carlos, celebra un dushi dia. Danki pa e oportunidad. Bon aniversario. Anto cora bon cu 50 aña algo tin cu pasa. Nos tin cu sinti e 50 aña di lucha di un forma of otro. So ora bo lucha hopi, bo tin un tiki energia den e portmoney. Mas. Shonan, Juist no. danki pa permiti nos drenta den boso cas un dia mas, den boso ancuna di trabou of den boso auto. Nos ta dispidi te djamarsa awor, 9 or di anochi, cu un programa specialmente prepara pa boso atrobe. Un Mihó Kòrsou ta posibel. Feliz dia, bon weekend. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebe or pa dies or, tur djaweps di ocho or pa nuebe or i tur djasabra di ocho or pa nuebe or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.